En pratique quotidienne, la coqueluche est une maladie infectieuse respiratoire qui se caractérise chez l'enfant par une toux particulièrement prolongée et pénible. Chez l'enfant, la toux d'abord banale devient rapidement évocatrice par la survenue de quintes. Ces quintes, qui surviennent de façon paroxystique, se traduisent par une succession de secousses spasmodiques de toux et aboutissent souvent à un vomissement ou une reprise inspiratoire bruyante semblable au chant du coq. C'est épuisant, hein?